Obla, ala pipel obla. Obla, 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 ala pipel obla. Obla, obla nomo, obla ma ala pipel obla. Obla, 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 ala pipel obla. Obla baya, obla nomo, obla ma ala pipel obla. Obla, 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 ala pipel obla. Obla, obla ma ala pipel obla. Obla, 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 ala pipel obla. Bari odi baya, bari odi nomo, bari odi ala pipel obla. Obla, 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 ala pipel obla. We bari odi, we bari odi baya, we bari odi ala pipel obla. Obla, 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 ala pipel obla. Obla, obla ma ala pipel obla. Obla, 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 ala pipel obla. Obla, obla, obla ma ala pipel obla. Obla, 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 ala pipel obla. We bari odi, we bari odi baya, we bari odi ala kondreman odi. Obla, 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 ala pipel obla. We bari odi baya, we bari odi nomo, we bari odi ala pipel obla baya. Obla, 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 ala pipel obla. Obla baya, obla nomo, obla ma ala pipel obla. Obla, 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 ala pipel obla. Obla, obla baya, obla ma ala pipel obla. Obla, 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 ala pipel obla. Bari odi baya, bari odi nomo, bari odi ala pipel obla. Obla, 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 ala pipel obla. Mai sa de na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. Sa de na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. Sa de na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. Sa de na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. Sa de na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. Sa de na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. Sa de na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. Sa de na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. Sa de na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. Sa de na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. Baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. Sa de na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. Sa de na baka singoroi. Sina we dan, singoro, sina we dan. De, aye. Ai, sam gama, si sam gama, woyoi, tutu no de. Gama, si sam gama, woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no doi. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no doi. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no doi. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no doi. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no doi. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no doi. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Aye. Ai, sam gama sisi gama woyo, tutu no de. Nimbo nimbo dyaro, dyaro dingi doro kaba mafu dirento. Nimbo nimbo dyaro, dyaro dingi doro kaba mafu dirento. Nimbo nimbo dyaro, dyaro dingi doro kaba mafu dirento. Nimbo nimbo dyaro, dyaro dingi doro kaba mafu dirento. Nimbo nimbo dyari, dyaro dingi doro kaba mafu dirento. Nimbo nimbo dyaro, dyaro dingi doro kaba mafu dirento. Nimbo nimbo dyaro, dyaro dingi doro kaba mafu dirento. Nimbo nimbo dyaro, dyaro dingi doro kaba mafu dirento. Nimbo nimbo dyaro, dyaro dingi doro. Odi mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond mensen. Lespeki grani, lespeki grani. Ik ben een beetje laat, omdat zijde. Ha, un no wani sabi. Maar in elk geval, mi e bari odi, mi e taki odi na den fa, na den fa, taa obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigisma san lontu, èn mi e bari odi gi den bigisma fu unu san tyari un kon tide fesi a tv, a radio, a telefoon fu kon arki a programa Konfo na wi sani èn kon arki Titi anga den bakaman fu en anga anu fu a krakti fu Anana Tata. Mi e taki un grantangi. Mi e bari den sma dape na Sranan kondre wan bigi odi, un alamala pe san de ini a feestenmood dape na ini a heri grontapu, ala sma e feesten, e feesten, e feesten. Mi e bari un alamala pe na Sranan kondre, te na Frans Guyana, te na Holland kondre, un alamala mi e bari un, te na België, te na Frankrijk, te na Hongarije, ala presi mi e bari un wan bigi odi. Ik ben een beetje laat. Mi no e go in detail omdat a o teki tyipso ten. Maar san mi du even, ja. Maar wegens technische problemen, dan tide baka ben ik een beetje laat. Omdat mi sidon sinds, is de, sinds 12 uur tide dyaso èn suku fu sani, dan mi kon vinden uit dat wan camera fu mi e meki wan probleem. Dan mi schakel gewoon tapu a laptop camera fu mi. Maar mi poti ala sani samen, teki samen, maar a no e go. Mi e bari un wan bigi odi, mi e feliciteer ala sma san ben abi verjaardag in de afgelopen dagen. Èn san ben abi verjaardag so tide, un firi un feest. Èn den wan san abi lobiwan na oso of na ati-oso, un kon esi esi baka na un lobiwan anga ala lespeki fasi. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer u allemaal van hieruit. Mensen, ik ben niemand anders dan Gino Viant, obiaman Gino Viant. Titi, Kantasi obia, Titi na nen. En vandaag is, als ik even op mijn horloge kijk, 22 december 2024. We hebben nog een paar dagen, een paar weken, ik denk ongeveer 2 weken nog te gaan in 2024, mensen. San mi wani taigi unu, un tyari unsrefi na fasi, un no nyan tumsi furu, un no dringi tumsi furu. Èn un lafu, un breiti, èn un prisiri kon miti a nyunyari, mensen. Brada, sisa, leki fa mi taki. Yo, mi sidon baka computer sinds esde, mi sidon, mi e du sani, maar mi abi wan sani san mi wani du te yari kon, want leki fa mi abi wan yari prei nanga live video anga ala sortu sani san mi ben du wan paar jaren geleden. En dat ga ik ook van het jaar doen, anga krakti fu Anana Tata. En mi abi taki, jullie kunnen ook, un brada nanga sisa, un kan bel kon ini èn feliciteer sma na tapu a grontapu san e arki mi. En o de moi, ik ben nog aan het werken. Mi seti den poku kon san mi o plei a dei dati. En ik ben aan het werken, dat door dati mi sidon even na wan dyugudyugu. En now a camera disi kon meki wan probleem now. A no a camera disi san mi e taki now, a camera san mi ben broadcast ala den tra dei. En now wan nyun camera tu, en mi no sabi san na a probleem fu en. Mi no sabi efu na software of wat. Maar ik ga, brada, sisa, lobi, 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 lobi. Lobi en a sani na, brada, sisa, na bribi ini yusrefi èn lobi yu èn bribi ini Anana Tata èn bribi tapu a yorka, bribi tapu den konfo fu yu èn bribi tapu den wan san ben de bifo bifo, san poti sani na pasi gi unu èn sonwan fu den no poti bun sani na pasi gi unu èn sonwan no libi bun sani gi unu na pasi, ma un mus teki den bun san den libi gi unu na pasi. Èn un no musu kisi atibron fu ala sani san den du, den wan san ben de bifo, bikasi sonten son wan fu den du sani. Èn sonten son wan sabi san den du, èn sonten san trawan du sani, ma no den libi no wan sani gi unu na baka fu leri unu taki ei, na so, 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 so. Èn daarom wi brada nanga sisa, un mus sabi taki yu leki wan sa kon na baka, yu musu bribi tapu Anana Tata èn bribi tapu yu èn brasa iniwan konfo, iniwan yorka san e bari na tapu yu koko. A no trobi sortu konfo nen, a no trobi sortu yorka nen, brasa èn suku taki yu nanga en tron wan. Omdat seri brada sisa, dati na a moro switi lobi fasi. Dat is leuk, san mi e si dyaso. Dan, ja, dat mooi. Nee, omdat, tweede no brada sisa, mi abi wan scherm dyaso na sani, èn dan mi e si ala sani san mi e si dyaso. Oké. Èn leki fa mi taki, a man moi, a man switi, taki yu e brasa den konfo hori san e bari tapu yu ede. Omdat seri brada sisa, efu yu no du dati toch, èn sonten sma toch, sani fu den wan san ben de bifo san trawan go teki, e bari tapu den koko, èn dan nanga den, èn den no wani en. Omdat seri a manipulasi san libisama, toch brada sisa, libisama leri sowan fu unu èn un teki den manipulasi fu den kon poti tapu unu, ma unsrefi leki brada sisa, un no go denki taki wakti even. San na a sani, na leki a Bijbel, na leki a moslim, na leki a, oké, kon mi no go fara, ma leki a Bijbel toch. Omdat mi mma, mi ppa, mi granppa, mi omu, disi dati e bribi ini a Bijbel, omdat mi ppa e bribi tapu a bakru, omdat mi ppa e bribi tapu a kromanti, omdat mi ppa e bribi tapu a ingi, omdat mi ppa e bribi tapu a obiaman dati, dan mi mus go dape. No. No, no, no. Mi mus luku san de na mi, èn san mi e ferstan ini ala den sani. Ma san e psa brada sisa, tide fu a dei, yaren, libisma e grabori èn yere sani èn den taki baka a sem rotzooi. Den taki, ma den no e denki densrefi taki wakti, san na, wakti, wan wortu, fa den taki en baka, mi koti koboi. Of na san den taki. San na a sani dati? San den e taki a sani dati? Yu e yere ala sortu sani pe sma e meki tongo, èn dan wi e go leri den don sani, mi e taki en na don sani, want a no tongo, èn taki en baka. Yu ferstan? Èn dati na wan manipulasi, na wan naape, na wan recorder. Yu ferstan? Èn dati a no wan bun sani, brada sisa. Yu mus teki yu eigi denki èn yu eigi sani de na yu, den bigin. A no atibron mi e kisi, brada sisa. Omdat tide te yu taki, san atibron mi e kisi. No, a no atibron mi e kisi. Un mus sabi toch, brada sisa, taki libisma wani dati sonten yu teki abra san den taki. Leki fa mi e taki tide, un no teki ala san abra, un teki, ma un go denki, un go kruderi nanga den konfo fu unu. Un go denki nanga kruderi nanga unsrefi. Èn poti één en twee is drie. Yu ferstan? Èn luku san mi taki tide, san e meki taki mi kan feni misrefi ini a pisi tori disi, ini a pisi disi san brada Gino e taki. Ma un no teki ala sani san mi e taki, omdat san ede, brada sisa, un meki un eigi beslissing. Yu na yu basi, yu na yu eigi basi, yu na yu eigi gado. Yu e meki, yu e broko. No meki sma kon èn manipuleri yu, èn taigi yu taki a so yu mus nyan a nyan, yu mus teki wan forku, of yu mus teki wan spun, of yu mus teki wan tiki, of yu mus teki wan anu fu nyan a nyan. No, yu mus nyan a nyan fa yu e firi èn fa a switi de te yu nyan a nyan. Yu ferstan? Na leki wan watra san yu e meki, toch, yu meki en na yu fasi. Na san yu e denki yu mus poti ini a watra. Na san sa kon na yu koko, na san sa den bigi sama fu yu abi ini den, na krakti, na sabi san den abi, a dati no taigi taki poti a pepre watra, kon nyan en fosi. Poti na a Florida water ini a watra. Poti tyin pemba, poti tyin aneisiwiri ini a watra. Den e du dati. Mi kan kon taki no, yu no poti aneisiwiri, poti so, so, so. Poti a neisi wiri baka, poti disi tu, poti disi tu. Ma te yu e meki a watra now, dan wan bigisma e kon na yu taki, yu no abi poti dati, ma poti soso disi. Yu kan poti soso wan wiri no, a neisi wiri sari no poti neks moro. Of a no poti pikinso pemba ini, dati wan yu no poti neks moro. Ma yu e prakseri taki wakti ma. Grace ben teki, no ben teki yu poti disi, dati, dati ma. No, no, no. A no taki taki san Gino taigi no bun. Ma na san a konfo wani dati a wan wasi. Èn dati yu mus du. Èn dati na a belangrijkste. Yu mus arki den bigi sama fu yu tu. Yu kan arki mi. Ma den bigisma san de nanga yu na sensi belangrijkste. Yu mus tan, brada sisa. No bruya san mi taki. No bruya san yu konfo taki. Yu kan taigi a konfo, ma brada Gino, a o taigi taki ede no. Ya, brada Gino taki so, ma so, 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 so. Want dan o leg yu uit, want daarom toch, brada sisa, a moi sani so, a heri sani toch, na kruderi, communicatie tussen yu nanga yusrefi. Want na dape a sidon toch, a communicatie. A communicatie na moro bigi sani. Yu ferstan? Èn te yu man poti a communicatie, yu man kon ferstan yu nanga yu konfo. Hey, dan a man moi, dan a man switi. Dan luku no. Èn a sani dati, brada sisa, mi o taigi yu wan sani. A sani dati a no wan moeilijk sani. Niks is moeilijk. Noti no moeilijk. Efu mi kan meki a watra, sanede yu no man meki a watra? San de so, dati a den konfo fu mi wawan kan meki watra. Dan yu na konfo, a no kan. Yu abi. Yu abi konfo èn dan yu mus kon. Brada sisa, konfo na yu begeleider. Konfo na yu p'pa, yu m'ma, yu waktiman. Èn dan yu mus gebruik den. Want te yu no, mi o taigi wan sani dyaso toch. Yu si den bakru toch. Wi o go na tori san wi o taki. Wi o abra go na tori, dan wi o taki wan tori dyaso. Wi o taki abra tide den busi konfo. Den busi a konfo. Yu abi furu busi a konfo. Furu de. Den lai. Den lai dati sonten, sonten toch. Yu no sabi den. Den nen srefi un no sabi. Ma tide van de dag yu e yere ala sortu den sma e meki tyari kon taki disi na dati, disi na dati. No. Te, luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. Te yu si wan konfo bari, hè? Wan busi konfo bari. Toch? Ma a bari, ma no wan sma no de san man krutu na a konfo dati. Dan efu a busi konfo taki mi na kriboko. Efu mi na kriboko, èn dan mi e taki wan tongo, ma no wan sma no man ferstan a tongo, toch? Èn no wan sma no sabi taki en na kribo. A tongo san a taki, a na nen san a kari. Dan fa yu e sabi taki na so wan konfo doro? Yu no sabi. Omdat, èn yu musu altijd, te wan konfo kon san libisma no sabi, toch? Èn san konfo no man si taki, ai no de, ai no de, èn sabi no de dape anga den konfo, den sma san de dape san abi konfo, no man kruderi nanga konfo, omdat a konfo sa waka kon. Sonten, sonten, a e taki, a kan de e taki Kromanti, toch? Arki bun san mi o taki toch, brada sisa, toch? A e taki Kromanti, ma den sma san de na lontu no man taki Kromanti. Èn a na san mi o taigi yu toch, brada sisa. No prei taki Kromanti. Want te Kromanti e taki, dan yu o si altijd, altijd yu mus luku toch. Te Kromanti, tru Kromanti e taki, dan yu o si den o waka gwe of den taki wan sani taki, ai, un ferstan. Neks den no ferstan. Dan den wani go brasa na konfo. Yu ferstan, dan yu mus luku tu, a konfo no e brasa den. Bika a si den afrontu. Dan san e pasa toch, te a konfo dati waka kon tu toch, a konfo san un no sabi, noiti un yere fu en, noiti un si en. Dan a e taki Kromanti. Yu ferstan? Efu wan sma san de dape, san a konfo fu en bari kon, toch, want a konfo si taki, ei, wan bigi sama doro san wi no sabi. Kon go arki, dan yu si dan wan sma bari kande, bikasi te Kromanti tongo e taki toch. Èn dan te wan bigi sama sa waka kon fosi kon, San libisma, san son sma no sabi. Dan a bari kon toch, brada sisa, wan busi konfo. Toch, a e taki Kromanti. Dan ala ten, iniwan sma san de a lontu san a Kromanti de, ne so Kromanti e bari na en ede. Winsi a no bari noiti. Ma a dei dati a Kromanti dati o waka kon bari. Yu sabi toch. A kan de wan dyebri. A kan de wan dyaini. Yu ferstan? A kan de wan yaw. A kan de wan opete. Dan te a doro, dan den o kuutu en yeri. Dan den o taki. Dan a pisi dati, dan a konfo san waka kon, a nyun konfo, o taki fa èn suma na en. Èn fa a waka kon, èn fa a tori fu en de. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada sisa, di mi taki wan lo busi konfo de, de san sonten, sonten wi libisma no sabi. Sonten wi libisma e prei taki den sabi. Ma fa mi dyaso de, mi no sabi alamala. Èn mi no miti den alamala tu. San mi abi, mi abi, mi sabi. Ma san mi no abi, mi no sabi. Èn mi e taki abra den wan san mi sabi san de na mi. Yu ferstan? Bikasi na te mi e taki abra den, a den e waka kon fu taki. Yu ferstan? A den e kuutu. A den e taigi mi san mi abi fu taki. Yu ferstan? Wi o go na a pisi disi fu a, wi o bigin nanga disi a tori disi, bika un stop ini a tori fu a bakru. Yu ferstan? A bakru na wan fu den busi konfo. Want ala sma e prakseri a basi, a bakru a wan heri tra sortu sani. No, a basi a wan konfo. Sonten, sonten den wan san no sabi tu, den o yere. Na wan konfo. Yu ferstan? A man dati toch, brada sisa. A man of a uma. Bikasi den a tu, yu a uma nanga man. Yu ferstan? A man dati na wan bigi begeleider. Den alamala na begeleider. Ma a man dati toch, brada sisa, te a de na yu. Toch, èn iniwan sma, iniwan pranasi, iniwan famiri abi bakru. Meki no wan sma taigi nonsens. Yu ferstan? Un no tan langa na tapu a bakru tori, want a bakru tori bigi. Ya, bakru tori bigi. Un no taki langa, un no taki langa, wan trawan de fu taki. A man dati a no trobi. Efu wan sma ini yu bere tyari en kon. Ala ten, brada sisa, hori. Ala ten, pardon, èn e bari tapu yu koko, yu mus, brada sisa, hori. Yu mus suku a momenti yu sabi taki a wan bakru, meki yu wani nanga en. Èn a marki fu en, fu sabi taki sonten a de na yu. Na ini ala ten a bakru dati o taigi yu taki, ho, mi brada. A de na yu oso. Yu e yere doro e tapu, yu e si sani e lon. Pleki, hip. Sonten a e taki a yu yesi, sonten a e kari, sonten a e froiti. Yu kan sabi bakru de. Yu e drei abra, beibi, bakru de. Yu e gi pikin nyan, yu e figi pikin bere. Pe, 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 bakru. Dati na bakru. Èn dan yu brada sisa, hori. Èn a gemakkelijk, te fuka no de, yu e taki nanga en gewoon. Rechtstreeks. Rechtstreeks. Zodra yu sabi, zodra yu si den marki disi, a de taki, ai, mi si yu. Ai, mi yere. Yu ferstan? Dan te yu firi wan fasi, yu e firi taki, ai, wan sani de na mi si, dan taki mi bakru, a yu de na mi ede no. Efu a yu seki mi ede go so. Efu mi aksi wan sani, efu a tru seki mi ede go so. Efu a no tru seki mi ede go so. 100%. A e kon. A e kon taki nanga yu. Èn te a kon taki nanga yu, brada sisa, hori. Èn meki a taigi yu en tori. Èn taigi en luku yu bun. Yu ferstan? Dati wan. Èn a bakru, mensen. Un no tan langa tapu a bakru tori ya. No, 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 a man disi gevaarlijk. Èn mensen, un no frede gi en. No frede gi en, srefsrefi. Bikasi yu na en basi. Yu ferstan? Èn en na en eigi basi tu. Ma mensen, disi na wan fu den busi konfo. Ati bun, wan busi konfo san Nana Tata poti na grontapu. Oké? A man dati abi furu tongo san e taki. Furu tongo san e taki ala tongo. Èn e meki tongo tu. Want te yu yere den nonsens san den sma e taki, a bakru tongo den e taki. Te den taki Kromanti, a bakru tongo den e taki. Te den taki dyaini tongo, na bakru tongo den. Te den taki kantasi, na bakru tongo den e taki. Yu ferstan? San e maki den. Na so a bakru e meki en eigi tongo. Sonten yu o prakseri a Kromanti, sonten yu o prakseri a dyebri, sonten yu o prakseri ala sortu sani. Niks van. Oké? A dati na a tori fu a busikowfu disi. Dan wi e go na Apuku. Mensen, Apuku, toch, sonten yu abi son lawman san heeft geen niks te weten fu Apuku. Toch? Na Apuku toch, brada sisa. Efu yu poti en nanga bakru na sei, dan wan bigi verschil de. Ma den lobi du wan sani. Kon luku suma de na den fesi. O bigi yu de, o srapu, a no taki o bigi. O, efu yu man si taki na en de ape. Dati na Apuku. Tyakori. Apuku kan dyompo kon taki a e prei a ingi. Kon prei kromanti gi yu. Dan efu yu wani, of efu te yu no sabi, ha, dan a kisi yu. Want Apuku toch, brada sisa, ha, a man dati toch, a uma dati, man nanga uma, den no e prei yere. A no wan konfo san o kon lafu, bakru e lafu gevaarlijk. Ma Apuku no e lafu. Nee, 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 nee. A man no e kon nanga preiprei. Èn mi o taigi yu wan sani. Efu wan Apuku manengre e bari tapu wan uma, efu yu leki manengre de nanga en, den taki ai nana tata, grantangi. Grantangi. Omdat sanede, te wan sma sabi wan Apuku gado, wan uma sama, mi o poti en, mi o taki en na krin yere, mi o arki bun yere. Te wan uma sama abi wan Apuku gado, dan a lobi, dan a lobi wan manengre. Dan a de nanga yu na a fasi, a betre libi bun nanga en. A betre yu sabi fa yu e libi nanga en, yu libi na a fasi. Omdat sanede, na Apuku tapu a uma disi, no e meki poti nanga en asi. Efu yu fuka en asi, yu o kisi mama problem. Yu no wani meki a bari kon, èn sonten sonten na leki a bakru, te a de a koko yu no sabi, te a Apuku de a koko yu no sabi te a de tapu a uma sama. Yu kan sabi son leisi te yu si a piri en ai, a taki, dan a go ini a dipi nengre kondre tongo. Dan yu kan sabi fa a te, o leti a de. Èn mi o taigi yu wan sani, te yu si a sani dati psa, a betre yu go begi en excuses. Yu no saka en kindi. No. Begi en excuses. Yu ferstan? Dan yu meki san a bun. Dati. Ma no meki no wan sma taigi yu taki yu mus bai keti, yu mus bai linga, yu mus bai pangi, du dati. No. No, no. O ten yu du en, na te a kon na ini yu, bikasi den bigi sama fu yu, arki wan bun, den bigi sama fu yu o taigi yu tu san yu mus du fu teri yu taki, èn a teri o go ala tu sei, bikasi mi o taigi yu wan sani ya, brada sisa. Na Apuku fu a uma, te wan manengre e tyari en na en fasi, e teri en na fa. E teri en na fa. Èn den konfo fu yu, leki manu, sabi taki san yu mus du. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada sisa, san mi o taigi yu dyaso. Libisma tyari manipulasi te yu kon tapu Apuku. Tyari manipulasi, e taki sani san den no sabi. No, no, den taki sani san, omdat sanede, te yu no sabi, èn te na Apuku no e bari tapu yu koko, na tapu yu koko, yu no sabi fu en. No, yu no sabi fu en. Èn yu no kan sabi noti fu en. Yu no mag taki abra fu en. Omdat sanede, na Apuku, te yu kon taki, a sabi fu en na ini asi e taigi èn sori. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido dido, yu mus sabi taki no meki spotu nanga en. No, no. En na basi, en na gado. Yu ferstan? Èn noiti, noiti a frontu wan uma sama A no trobi efu a puku no e bari, no e koko. A no trobi efu san. Altijd no afrontu en. Efu yu afrontu en, aksi en pardon. Yu ferstan? Omdati a relatie tussen yu nanga en, a kan broko ini wan seconde. Èn sonten, sonten, efu yu fuku en na fa a o fon yu. Opo yu stampu. Opo yu stampu. Dati a wan man a puku san e bari tapu wan uman sma. Ma no altijd na wan uman, uman wan de tu. Yu ferstan? Èn san mi o taigi unu, na tra sani san libisma e taigi fu a puku, na en schuld. Te yu e syen, te yu e sribi, e kisi boskopu dan yu e abi omgang na wan umasma of wan manengre. A no a puku. A no a puku. Ma na wan konfo fu yu e sori yu, sonten na a puku e tyari a boskopu kon gi yu. Ma san san e pasa, na wan manipulatie. Na wan manipulatie, èn a tori fu dati, na fasi san, wan sani san e pasa ini yu libi, san wani taki yu mus kenki. Yu mus kenki fu a pisi tori dati. Wan sma taigi mi wan leisi, baa, mi, ya, mi ben abi someni yari, dan mi ben yongu yongu, dan mi dren a sani dati pasa nanga mi. Ya, ma san yu ben yongu, ma san yu ben du? Wat deed jij? Yu ferstan? Want yu no denki taki na yu yongu dan yu no e meki fowtu. Fa na un mopo ini tu mama bere, un e bigin meki fowtu. Yu ferstan? Un e bigin du ogri. Yu ferstan? Hari mama bobi. Beti mama no e bobi. Na ogri dape. Want yu e hati a mama. Yu ferstan? Èn daarom, brada sisa, no meki spotu nanga puku. Èn no na ape fu a puku sani, bikasi a puku abi en fasi. Ala konfo abi en fasi. Ma tere na a fasi. Èn waka na a fasi. Dan wi o go now na a dya ini. Pardon mensen, beetje water. Mi lepi e drei tu. Ma no, ba, mi o go na tapu a dya ini. A dya ini toch, brada sisa, na a tigri. San sonten, sonten te yu e sribi, yu e si en e waka kon. Ma sonten yu kan si en leki wan man tu. Yu ferstan? Sonten, sonten yu kan si a man ini boskopu, a dan a busi e waka. Dan te yu e si en, dan yu waka ala fasi. Èn sonten, sonten na a tigri e lon na yu baka. E lon na yu baka, ma a na yu baka e lon, ma na yu san e lon. Want na waka san e waka kon na yu kon miti yu. Ma yu e prakseri a o kon nyan mi. Yu si fa yu si frede dede toch. No, no. Na kon a e kon na yu. Yu ferstan? Ma yu e denki taki na a wani kon beti, a wani kon du sani nanga yu. No. Èn daarom taki altijd, te sama e lon na yu baka ini boskopu, ini dren, no lon, no lon. Snapu luku san e pasa. Èn a dya ini, sonten, sonten a e kon dan yu snapu leti a yu sei. Èn sonten, sonten yu kan si a so yu e rei na en tapu. Yu ferstan? Èn a man dati e taki Kromanti. Yu ferstan? Na Kromanti e taki. Ma moro furu toch, brada sisa, te yu si a dya ini waka kon toch, a no e taki. No, a no e taki. No. Èn sonten, sonten te a waka kon, a kan dan bari, ho! Dan a saka gwe even, dan a gwe. Ma te yu si a waka kon, dan a go tapu en leki fa a e waka. Dan yu si a libisma e go leki fa a waka. Dan a doro, yu si, yu kan sabi wan sani e kon teki. Yu kan sabi 100% a wan sani e kon nyan puru. Yu kan sabi dati wan sani san no de a lontu dape, no mus dape, èn a kon teki en tyari gwe. Sonten, sonten a wan hebi, sonten a wan fuka, a wan gro skin sani, wan, kon taki, wan, fa den e taki en, wan fyofyo. Èn mi o taigi wan sani, brada. Fyofyo, a no altijd yu e wasi fyofyo puru. Gewoon wan konfo kan waka kon leki a dya ini. A e waka lontu a beni sa doro yu futu. Oba te yu waka na en tapu, dan a teki a fyofyo kmopo puru na yu tapu. Sonten sonten na kon na a fasi, dan a puru a fyofyo. Yu ferstan? Èn a dyaini na wan fu den konfo san altijd te yu kon na nyan a e kon nyan puru. A e swari en. Èn daarom te yu si a waka kon a go diki wan olo, na spiti a e go puru a sani baka poti na a olo, a e tapu a olo. Yu ferstan? A dati. Èn a dyaini, brada sisa, na wan fu den konfo san a de, yu si altijd na asi a de a rostu altijd. A no de nanga dyugudyugu. A de a rostu. Èn den sma dati no e taki furu. Yu ferstan? Èn mi o taigi yu wan sani dya tu, brada sisa. A dyaini, zeer zelden a man dati yu o si a bari kon, omdat saide, a man dati tu na fu kon fu du en sani dan a waka gwe. Dati a wan dyaini. Klaar Kees, uit, pop, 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 a gwe. Bam, èn a no e kon gi tori. A no e kon gi tori. No, a e gwe. A no lobi tnapu gi tori tu. A no lobi en. No. A dati na a dyaini. Dan wi e go teki wan trawan baka. Wi o teki wan Kromanti baka. Na opete. Ala sma sabi opete. Furu fu unu, brada sisa, opete e bari un koko. Ma sonten sonten, un sabi, a opete a wan busi Kromanti. Ma opete, a de a liba, a de a loktu, a de a soro. Yu ferstan? A de a sabana. Dati wani taki te yu e suku en, sonten sonten yu no man feni en, want sonten sonten yu no sabi pe a de. A de ala sei. Yu ferstan? Èn a opete nanga en asi. Toch? Te nanga a asi de wan bun fasi, na a asi e arki en. Toch? Dan ala sani san na tata taigi en taki a mus sori yu. Èn ala sani san de na mama sei, papa sei, o tyari yu go sori yu. San yu mus sabi. Sonten sonten famiri san srefi san e fuka famiri. San ben de omeni ten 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 kaba generasi. A e sori yu fa san gebeuren, fa san bigi, a bigi fu wan tori, a e tyari go sori. Dati na opete. Èn son sma, ten ten, toch, arki bun toch. Ini a bigin den e frei, dan later dan den no e frei moro, of den e frei, ma den no e frei go hei, of den e fadon. Èn sonten a opete e sori taki den futu, wan fu den futu broko, of wan fu den frei broko. A pisi sani dati, yu mus luku san yu du nanga yusrefi. Yu mus luku san fowtu yu e meki. Want dape a sidon. A no sidon no tra presi. Omdat saide, brada, wi si a piki fu yu, Robi, dape. Omdat saide toch, brada sisa. Ini na ala sani san na opete e sori yu, dan yu no gi yesi, toch? Dan te a e sori taki en frei broko, a no taki en frei broko. Te a sori taki en futu e broko, a no en futu. Te a sori taki a no e frei hei, of te a frei e saka go bun. A no taki dati. San e pasa, na wan sani san yu e du san yu no musu du. Èn wan sani san yu mus du, yu no e du. Yu ferstan? Je bent nalatig. Yu ferstan? Èn dape a pisi sani dati de. Dati yu mus go luku, go baka wantu dei, wantu mun, wantu yari. Èn luku on ten a sani dati bigin pasa. Omdat saide, brada sisa, na opete na wan konfo, wan gado, wan basi. San te nanga en asi de na wan, toch, dan a kan tyari go meki si a heri grontapu. A heri grontapu. Èn dan te yu man frei yusrefi, yu de na en tapu, dan yusrefi e frei. Èn opo e frei, saka e frei. Dati wani taki yu nanga en de wan, èn taki sani e go na a fasi. Èn den mus hori en so. Dan yu no meki no wan sma of yu no mus luku no wan sani san yu e si go du. Want dati e psa nanga unu toch. Wi e si sani èn wi e prakseri wi o go du den sani dati tu. No. Yu ferstan? A dati na a opete. Ferstan? Èn dan wi o waka go na a busingi. Luku, mi o taigi wan sani fu a busingi. Toch? A man dati toch, na wan moi konfo, na wan tru konfo, na wan lasi sani yu kan taki fu en. Ma na wan rustig konfo. Yu ferstan? A wan rustig konfo. Sonten sonten a kan de, sonten sonten a wan obia, èn sonten sonten yu sabi fa den e kari en, na piai. Èn daarom te a de wan obia den e taki, den ingi sma e taki piai ingi. Wan piai den e taki. Ma na a busingi. Yu ferstan? Èn moro furu toch, brada sisa, na a piai toch, a sabi fu en toch, a moi. A moi fu si te a e wroko. Yu ferstan? Èn un sabi taki a piai toch, a man dati na ingi tongo a e taki. No meki no wan sma bari taki a e kisi a busingi dan a e taki Sranan tongo gi yu. No meki no wan man kori yu. En na wan fu den konfo, busi konfo, ini ala konfo. Te a kon na ingi tongo. Na wan te yu si a waka kon, a taki kande tyunso Sranan tongo, na wan trawan. Ma na a busi, no, yu no o kisi en. Te a sreka leki wan obia, toch? Dan a sama obia san o sreka en, o drai te, o taigi en taki baya, efu yu o sidon fesi sama, sama no man ferstan, yu abi fu taki na a nengre kongo. Èn dan yu kan luku sonten, sonten, te a obia dati e wroko, dan sonten abi wan sama kande, a no fu fertali ingi kon ini Sranan tongo. No. Want a o taki dipi nengre, kande wan pisi ingi ini en. Yu ferstan? Èn sonten, sonten, want yu no kan go teki wan sma kon taki, ei, kon fertali gi mi na ingi tongo. Fa? Èn yu go teki, kon arki ya so no. Dan yu go teki wan kriyoro. Toch, wan kriyoro sama. Mensen, ik ben niet racist. Oké? Dan en o kon so taki o fertali gi yu. Mi no e taki kriyoro sama no e taki ingi. Mi no e taki dati. Maar er zijn veel, er zijn weinig die het kan beheersen zonder taki na yeye kon na en koko. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na a pisi sani san mi wani taigi unu taki, efu wan fertaler dape, dan kande o de wan ingi sama san o man taki a tongo. Ma arki dya so toch. Ma a obia srefi, toch, o man sidon èn taki en ingi, dan sonten toch o man fertali kon baka ini Sranan tongo san a bigisma e taki. Ma dan dati o de tyunso moeilijk, want un sabi taki te a obia de, na ingi e kon toch, a ingi de a skin toch. Dan na bla, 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 yu ferstan? Èn dan a mus kon, dan a kon go saka even, dan a libisma, a yorka o kon baka kon fertali, a yorka na yu toch. O kon fertali, taki, ei, a so a bigisma taki, a so a bigisma taki. Ma dan a o gwe baka, a o teki wan ten. Yu ferstan? Èn daarom, te a e sreka, a e sreka taki a man taki a Sranan tongo. Na leki mi, toch, meki mi, a basi fu mi, san e kon luku te a e kon na fesi, na Titi, Kantasi, a e taki a Kantasi tongo. Ma di mi busru, mi busru kon taki Sranan tongo. Yu ferstan? Dan mi e taki a Sranan tongo kon. Ma sonten, sonten, te a faya faya, èn sonten te mi sabi a faya faya, dan mi e koti, dan mi e kon taki so, dan mi e naki koti so ini a Kantasi tongo, ma dan mi e kon fertali baka. Yu ferstan? Want dan sonten, sonten, Titi wani taki soso kantasi, ma dan mi e kon baka te taki no, mi taki Sranantongo bikasi den sma no ferstan yu. Yu ferstan? Èn dape a sani de, want sonten yu e si sma, den e taki nanga sma. Plus yu e si den taki wan tongo san yu no sabi, yu no man ferstan, dan san yu e taki a tongo. Na vermurwtaal, na stupidheid, na law. Yu ferstan? A busi ingi to, brada sisa, wi e go tapu a busi ingi. A busi ingi to, brada sisa. Efu a no de wan obia, dan sonten, sonten to, èn furu sma abi a sani disi to, mi no e taki unu no mus du en, a de na unu, na un moni. Te wan bigi sma, te a ingi kon sori ensrefi to, o kon nanga ala en sani. Nanga ala en sani o kon sori taki luku a mi dyaso. Dan sonten a poti en anu so. A busi ingi lo poti en anu so to. Dan yu luku. A no taki taki yu mus go bai den sani, efu yu wani yu mag. Ma yu mus aksi yusrefi san yu du, yu abi den. Yu ferstan? Te yu bai den, weri den, yu no wani den, yu weri den, yu weri den altijd. Yu ferstan? Ala den a to tapu en ede, ala den sani. No. Sonten o taigi yu taki bai wan sani. Èn moro furu san a busi ingi o taigi yu, bai wan sekseki gi mi. Anga wan ingi. Sonten wan peiri tu. En go taigi san. Ma yu no meki sma taki ai, yu mus go du disi, yu mus go du dati. No. Èn omdat bikasi yu si a weri so, dan yu mus go du dati tu. No. Want a moi fu poti, is moi, yu mag du, mi no e taki un no mus du en. San mi e leri unu, san mi e taigi unu, a no musu. Noti no musu. Ma efu yu kisi a moni, ya, dan ga maar. Efu yu abi a moni, ga maar. Is goed, is mooi. Mi lobi en, mi lobi te mi e si a moi gevaarlijk. Yu ferstan? Ma mi o taigi wan sani ya tu. A busi ingi na leki a puku to. Te a kon a bari, ho! Dan a saka, dan a gwe. A waka lon bari, hei, dan na tapu wan futu. Dan a gwe, a no taki. No, no taki. Ma a presi pe yu si busi ingi bari, den taki, no, no. Ai, mi mati, fa yu de? No, a busi ingi no taki so. A busi ingi no taki so. O taki en tongo, mi no taki a tongo fu en. Yu ferstan? Yu ferstan? Dati a busi ingi. Èn dan wi o go tapu wan trawan, a yaw kromanti. Dati a wan kromanti. A busi kromanti disi toch, a yaw. Toch? Furu sma e prei gi en. E prei dati, e prei taki a e bari tapu den ede, ma den e kisi en, a no e kisi den. Den e kisi en, a no den e kisi den. Yu ferstan san ede mi e taki a sani dati? Te den man e prei yaw, yu mus luku bun altijd. Dan te den man e dansi, dan den man e luku go na so. Dan den man weri helemaal weti tu. Dan den man e taki den man e prei yaw. Un sabi wan sani dya, yaw no e weri tapu, a wan syatu bruku a e weri. Èn mi o taigi un wan sani. A yaw na wan bon hanka. A bon dati, soso wi, yu no man si a postu fu en, a postu fu a bon. A stam. Toch? A de nanga soso wiri. Soso wiri e lon na en. Tapu helemaal. Dati a wan, dati na so a e hanka. Na wan bon e hanka. Yu ferstan? Èn a wasi san e wasi na alen watra. Alen watra. No doti. No wan wiri, neks. Want a de nanga mindri wiri. A wiri de na heri skin kaba. A dido dido te a e kon, a no abi no wan, a no e puru en krosi, a so a wan sortu bruku wan e de. Na leki a dyebri. Yu ferstan? A yaw toch, brada sisa. A dansi fu en toch. A moi gevaarlijk. A dyesi law. Yu sabi toch, a dyesi e meki law sani nanga en anu nanga en futu. Èn mi o taigi wan sani toch, brada sisa. Efu wan dei yu si wan yaw toch, yu no mus skreki. Yu no mus skreki san o du. te yu si en. Omdat furu sma e prei teki den yaw e bari den ede. Ma den no sabi san wan yaw. Den no sabi. Na yaw tu, brada sisa. Te a waka dan a piri en tifi. Dan yu luku. Dan te yu luku dan yu poti en yesi so, yu e arki. Sanede yu e arki? Yu e arki luku san o yere, san o waka kon miti en. Èn mi o taigi wan sani, leki fa mi taki tok, te un si en tok, na wan prei. Un piki mi yere. Mi no waka furu. Tok? Mi no waka furu fa yu si mi dyaso. Ma noiti mi si wan ete. Noiti mi si wan ete. Bari. Fa yu son, fa mi son dyaso. Mi kan taki abra, dati sanede. A de mi. A de mi. Ma a no bari a mi koko ete. Ma mi sabi a de. Bikasi a no de mi bo taki anga en. Taki abra en. Omdati sanede, brada sisa. Te wan sama, wan yaw de na en tapu. Ensrefi, sonten sortu a no sabi. No. Ma yu abi bepaalde sani, tok, fu a yaw, san a yaw lobi du. A lobi lon go wasi ini alen. A lobi lon go wasi ini alen. Èn a man dati tok, no e dringi no wan sopi, yu no go nanga sopi na en tapu. Na soso watra yu e dringi. Soso watra. No e smoko, no, no, soso watra. Èn a lobi naki en anu so. Ma a man dati tok, na konfo dati. A di no mus taki tok, efu yu si en taigi mi. Omdati sanede, yu no o si en. Yu no o si en. Sabi sanede. A man dati na leki a dumakama. A man dati na leki a dumakama. Den man dati na bakasei yesi den man dati e wroko. Den man dati yu no e si den te den e kon wroko. Yu no e si den. Yu no e sabi se dati den e waka. Sonten te den e waka kon, yu no sabi se fa den e waka kon. Ma yu sabi fa wan obiasama kan sabi te a waka kon. Na a tongo san yu taki. Na a fasi fa a obia sidon. Yu ferstan? Te a obia sidon, dan wan bigi sama doro na en tapu, a yaw doro na en tapu. Na a basi fu en kan taigi en taki na a yaw ben waka kon. Brada sisa, luku mi o taigi wan sani. Den fa mi taki busikonfo lai. Sonten, sonten den bari tapu libisama. Ma a si densrefi no sabi tak' a de na den. Ma a no e bari, a de nanga den. Kon tak' a mu kon, mu opo a posu, kon na a posu fu en asi. Ma un no e si en, un no e yere en. Ma a de. Te a yuru fu en doro, toch, dan yu o si en sonten, sonten. Pranasi. Famiri prei, ma na pranasi o prei. Den no go na foto srefi, no, te a prei dan a pranasi. Dan yu o si a waka kon. Èn dan te a waka kon, dan heri busi e seki, heri gron e seki. Te a yaw e waka kon, heri presi e seki. Dan bum, bum. Èn sonten, sonten, te a waka kon, den sama dape, den bari. Winsi san den kon kon, den sani o bari waka kon, bika a dyaw, a dyaw komanti, a no wan soso komanti. A teri san o kisi te a e waka kon, a dyesi na den sma o snapu, dan e waka kon, dan den sma, dan den konfo himba kon lako to kanda, dan den konfo bari hi, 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 hi. A so Bika sama na wan basi fu basi. Hey! Dati a wan yaw. Dan yu mus baka ini mi o taigi wan sani dyaso. Te yere sama e taki abra yu, den tapu den mofo. Bika dan a sabi noti fu en. Dan a no sabi noti fu en. Te den e prei leki den dansi ya, dan a no sabi noti fu en. A kori den kori sama. Kori den kori sama. Dan alamala. O libi a tori fu yu. A so tu wan de. Yu sabi a fodu. A fodu a wan busi, a wan busi konfo dape tu. A wan busi konfo. Ma yu e yere sma e taki watra di, yu abi tu to, yu abi a watra, yu abi a busi. A watra wenu, na a fodu dape. Yu ferstan? Ma yu abi a busi wan, san e tan a busi. Na a moi kleur wan. Yu kan feni ala sei. Ma na wan busi konfo. Èn a fodu dati, ala konfo lobi en. Ala konfo lobi en, ala konfo e miti en. Den musu miti en, yu sabi fa den miti en, te den waka na en tapu. Èn wi libisama so wi e miti en tu. Sonten prakseri wi e miti en ala dei. Bika ala dei wi e waka tapu don tito. A no so? Yu ferstan? Na dati. Na a fodu disi, a fodu disi, a mama disi, a papa disi. San e krin, san e hori unu, èn san e hori den konfo baka. Èn daarom te yu si en ati bron, a no fu soso. Te den e broko en oso, dan yu ati bron. Dan yu du sani pe son libisama e taki a ogri. A no ogri a ogri, a den libisama ogri. Iniwan fu unu, mi e aksi brada sisa, un si wan dagu e sneki lala lala. Un taigi mi san a e du, a no du a e sribi. Of te yu si en e waka rust, e waka waka gwe rust. Of yu si en na wan bon. Ma noiti yu kan waka leti na en sei, no opo en mofo fu beti yu. Wan tra sneki, sei yu si en, suku beti yu. Ma a dagu e, noiti. Èn ala dagu e sneki, na konfo disi hanka na en tapu. No. A no alamala. Leki fa un sabi, a no ala sneki a vergiftig. Yu ferstan? Èn ala sneki e nyan ala sani. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada sisa, san mi wani taigi unu toch. Na a fodu toch. A fodu na wan konfo san srafi rustig, kowru-ati. Èn sonten, te a bigisma disi waka kon toch, a bari tapu en asi, yu ferstan, dan sonten a wani prei, dan a e dansi, dan yu o si na rustig. Sonten a snapu tapu wan presi, dan a e dansi, dan a e drai en skin leki wan sneki. Sonten a beni en baka helemaal tron wan L. Yu ferstan? Èn sonten, wi leki libisma, brada sisa, un kan si en tapu prasi. Ala presi. A no te altijd te yu si en taki wan sani de. No. Sonten moro furu te yu e si en, na bari a e kon bari odi, dan a e gwe. A wani meki yu si en, dan yu kan sabi taki a odi a kon bari. Ma sonten toch, brada sisa, te yu si en sonten, dan na wan warskow yu e kon warskow yu. Taki yu, krima a presi, krima a dyari, krima a oso fu yu. No trowe watra, no bron doti ala presi. Yu ferstan? Ma dan yu abi a tra fodu baka. Den wan san ben de, of san de, san e prei geweldig ete wan. Te nanga now sma e kiri, e kiri. Te nanga now. Omdat saide, wi libisma denki taki un na basi fu a grontapu. Ala sani san e kon na un tapu un wani kiri. San un de a pasi un wani kiri. Want a no mus dape. Ma un no sabi dati. Den ben de tu. Èn den ben de, èn den no e go no wan presi. Yu ferstan? Èn efu a sidon, a don don, èn e du noti. Saide yu o bron en, saide yu o kapu en, saide yu o naki en? Èn a man dati toch, brada sisa, na wan problem. Wan problem de na a man dati, omdat saide, sama tyari problem kon na en ede. Èn wan sani fu mi taigi unu tu taki, fodu abi en tongo san e taki. Abi wan tongo san sonten sonten a dyesi na Luwangu tongo. Yu ferstan? A dyesi na Luwangu tongo, ma a no ala Luwangu tongo. Yu ferstan? Èn te yu taki a fromu, efu yu no abi yesi, efu yu no abi sabi fu en, yu no man ferstan en. No, a no lelelele san yu e yere sama e meki. A no dansi nanga anu san yu e si sama e dansi. Na a fodu dape. Want a fodu no e dansi nanga en anu. A fodu e dansi nanga en skin, en heri skin. A no wan sani nomo e du. Nanga en heri skin e dansi. A kan snapu, dan poti en anu na en baka. A kan snapu kon won so tu. Ma dan heri skin e drai. Heri skin. Yu ferstan? Te yu si den sma e bari lelele, na nonsens. Nonsens. Èn te yu si den e frei nanga pemba, na nonsens. Na komedi. Yu ferstan? Mi e taki na fa. Mi e taki na fa. Luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. Na a fodu toch. A no wan konfo san e kon prei komedi. No. Srefsrefi. A no wan konfo san e kon du show. Srefsrefi. Yu e si den man, sonten den man e waka nanga wan, fa den e kari a dron. A dida dron. Dan den man e prei leki a dida e tyari en, a fodu e tyari en. No wan pun sani no de tapu a dida. Efu wan sani de tapu a, ho, yo, yo. Na wan sweri de na en tapu. Na wan sweri den poti na en tapu. Ma no wan dida dron e waka e tyari sama. Soso wan sweri e tyari sama. Den man tapu, un tapu nanga den nonsens san un e du. Un e kori sama nomo. Mi o taigi un wan sani ya, brada sisa. Na a fodu de fa mi taki toch. A wan busikonfo. Èn ini wan fodu no de nanga rosoi. Na leki a Aisa. Kowru safi. A fodu de kowru safi. Te yu si a kon dansi, na o taki. O dansi te a dansi en sari, dan yu saka gwe. Èn sonten a no lobi te yu kon, te yu dansi e brasa en. No. No. Te a kon a wan dansi, dan a prisiri nanga a famiri. A kon prisiri nanga a famiri. Dan yu gwe, dan yu gwe. Dan no e tan. Ma yu e si a gaan, yu e si ala libisama e kon beki ala loku na ala lolo soso sani den meki. On ten wi o tapu fu du den kbusu sani disi? On ten wi o tapu? Wi e meki fu kon unsrefi. A dino disi na no, a no e kaba. Pe yu e si sama e lon. San den e pasa nanga den. Bika a wi srefi e afrontu unsrefi. Luku, konfo de ala sei. A no wi kamba kutu, a no wan san un prakseri un blaka. Un abi blaka buba of so kulu, a un abi konfo. Iniwan ras abi konfo. Iniwan libisama san na tapu tapu grontapu abi konfo. Iniwan meti san de abi en fasi fu en konfo fasi. Ma sonten, sonten wi e prakseri taki a wi abi a konfo grontapu. Hey! Èn wi san wi e prakseri so, na den moro don san wi e du. Na den moro don sani. Wan luku a fodu. Wi e du sani san un no mus du. Afrontu en. Kapu en, kiri en. Fu san? Dan van de dag dan wi e kon, dan wi e bari. Konfo no bun. No. Konfo e kiri, konfo, wi srefi e kiri toch, a no so? Èn te a fodu bari, aksi taki un meki mi oso gi mi. Tyari boskopu gi a heri famiri, a e waka ala presi, kiri en, ala sani e waka. In plaats fu du wi e feti a unsrefi. In plaats fu du wi e go teki san a no fu unu, wi e lon go a kerki. In plaats un behoud san na unu. Sonten wi e yere san den Afrikaans sma san de Afrika taki toch. Of san son dati taki. Mi e bribi ini san den voorouders, mi e bribi ini den voorouders fu mi. Èn san den voorouders fu mi libi a baka. Jaren, jaren. Fosi na Bijbel. Ma san wi e du? Wi e teki sani san de pas. Libisma de omeni dusun dusun miliyun yari. O, kon taki a no yari. Dei nanga neti tapu a grontapu kaba. San skrifi na law sani, san na pas. Ma omeni dusun yari, dusun dei, dusun neti pasa. Dan den man no document, den man skrifi den bakasi, den sma no ben denki abra san, den ben libi gewoon. Libi switi, lobi fasi. Skrifi ben skrifi, ma den skrifi ini den eigi fasi. Taki ben taki, ma ini den fasi. Un sabi taki, omeni, on farawe dan den man e naki dron, of den man e bro sani tu. A so boskopu e tyari go doro. San de tide, a lawlaw sani san de tide. San mi o taigi un, brada nanga sisa, toch. Arki. Un o tapu na a fodu disi. No meki fowtu. Efu wan ten kon taki fodu e fuka yu. San mi o taigi yu san yu mus du. Efu yu de a Sranan kondre, suku fodu wiri, meki watra, teki pemba, teki orchard, teki eksi, wasi srefi. Efu yu de abra watra, teki feifi koko pemba, teki feifi eksi, tu yaneifi wan, tyo wan bigi wan, wasi teri, wasi srefi, gi a fodu wan nyanyan, gi en wan dringi, winsi a no e bari en koko. Ma teri en, gi en grani, sori taki yu sabi dati a de, èn yu sabi san pasa ini a bifo. Dan yusrefi o si o fara, o fa, o go anga yusrefi. No bari taki, no, mi no sabi noti, mi no ben de, a no mi du. Yu gaat schijten. Yu, yu pikin, yu granpikin, san no pasa unu. Efu yu no wani bribi, a de na yu. Kande sonten no de moro. Ma san e kon na baka, un mus sabi altijd. San e kon na baka ala ten. Yu no sabi. Ma fu no meki san pasa nanga den wan san e kon baka, suku fu poti en bun. Suku proberi. Sonten taki ya, mi famiri no de so, mi famiri de a kerki. Dan wat? Yu na wan libisama, wan konfo, wan yorka san. Yu brasa den bigi sama fu yu hori èn bribi na nana tata. Dan yu mus du san yu sabi fu du. Du san e kon ini yu fu du, bikasi yu de dape a sidon. San yu musu du gi yusrefi, a no di gi libisama, a no di gi famiri. No. Te sani e kai koko e kon ini yu, na san den konfo e aksi yu fu du, dan yu mus opo fu du en. Begi nana tata meki a gi krakti, koni, koloku a gosontu. Èn efu a de taki yu mus du san yu mus du, yu o du en. Sonten pasi langa, ma sonten pasi sori langa, ma syatu. Sonten a sani sori bigi, ma a no bigi fa un e denki. Ma no prakseri no negativiteit, no hari negativiteit kon na yu tapu. No. No denki noiti mi no man du. No. Altijd prakseri, mi e du bikasi mi na wan pikin fu a nana tata. Mi na wan pikin fu mi konfo. Èn mi abi konfo. Èn mi konfo abi sabi. Sabi, a sabi san den abi, na dati mi abi fanowdu fu tyari mi na a fasi tapu mi pasi. A dati wi abi fu du. Brada sisa, disi na den pisi konfo san mi kon doro fu taki tide abra. Ma leki fa mi taki na fesi, moro de, furu de. No meki sama kori taki a disi disi wan de. No, furu de, furu de. Bika un sabi, a no un abi konfo. A so, mi taki un gaantangi nanga ala lespeki nanga sakafasi di un teki a ten. Di den konfo fu un teki a ten fu tyari un kon tide ete fesi a tv, a radio, a telefon fu kon arki. A konfo na wi sani. Wi e gi nana tata grani. Wi e gi den konfo grani. Wi e gi den yorka grani. Wi e gi den wan san go a sabana fu mama sei papa sei grani. Wi e gi den dda. Hei, ini ala presi pe den de, wi e gi den dda. Èn mi e gi dda fu un alamala pe un de tide tapu a goontapu disi. Èn un tan bribi tapu unsrefi, tan bribi tapu nana tata. Èn teki frantwortu ini un anu. No kori sama. No, no. Efu yu no man, no taki taki yu man. Taki wan mi no man, a dati, ye? A so mi o bari den brada nanga sisa tapu Facebook, tapu YouTube, odi, odi dape. Mi hopu dati na ala sani san mi si dyaso na sem fasi. Oké, ya, na sem. Omdati, oké, wi bigin na knapu kaartje dape ini Tata Kondre. Odi, odi, sisa Karen, lespeki nanga gran sakafasi. Ma fensi yu multimorbiditeit, efu mi taki en bun, efu mi no taki en bun, pardon. Odi, odi. Eniso Walden, odi, odi. Johnny John dape in Arnhem, odi, odi, Joe, ala sani switi. We gaan praten. Marsha Santo, odi, odi. En Steven en Marsha, odi, odi. Giorgio, odi, odi. Ninke Selina Hoofddorp, odi, odi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Rory Morgenster, odi, odi. Lespeki. Sentia Garden, odi, odi. Lespeki nanga sakafasi. Jim Lawrence, odi, odi. Nesta, Nesta King dape na Tata Kondre, odi, odi. Mevrouw Vera Dorkamp dape na Tata, mi taki Tata, Kona, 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 odi, odi. Met Caroline en Cindy, anga granpikin, anga pikin, odi, odi. Harold Baumgart dape na Tata Kondre. Ninke Celine Hoofddorp, odi, odi. Concita 70, odi, odi, vanuit Den Haag, odi, odi. Jaila Klas, odi, odi. En Andy Cairo, odi, odi. Hey, mi tyari yara. A sani de tobe, kan tu computer tobe, so kan laptop a computer, en a laptop de ya, a computer dape. Ma dan mi e suku du wan sani na, odi, anyway. Andy Cairo, odi, odi. Romano Suriname, odi, odi. Regina Wortel, odi, odi. Goudje Linger, odi, odi. En Poketi Nusa, Nusa, odi, odi. Helemaal even Brokopondo, odi, odi, sisa. Respeki, respeki. Harold Baumgart, odi, odi. Mela van der Veer, moeder van der Veer dape ini Zwolle, odi, odi. En vader, odi, odi. Reply to Virginia Walter, odi, odi. You know, wi arki yere switi dan. Bo, abo. Ricardo Baumgart, odi, odi. Goedenavond. Estelita Young Afat, odi, odi. Melvin Cyril, odi, odi. Thank you, thank you. Puketi Nusha, Elmon, Ketura, komt luisteren, odi, odi. Oké, mi sabi a pisi dati. Auke Kolen, odi, odi. Dankjewel. Veldwijk Jorsin, odi, odi. Sheila Klaas, Cairo, Gambi, Lishon, odi, odi, bigi famiri. Sonja Boerstam, odi, odi. Cecilia Breinat weer en Merlin Afusensi. Romano vanuit Suriname, ik was een collega van me gaan ontmoeten. Ze is samen met haar vriend gekomen. En toen is haar vriend uit de auto gestapt. En toen begin ik er een brasa te geven. En hij heeft gezien. En dan, mi no sabi. Mi no sabi san yu e taigi mi dyaso, brada Ramano. Beter uitleggen, beter, ya. Jupiter, pardon. Jupiter, odi, odi. Wan blesi dei, thank you, and you too. Beetje water. Mijn lippen zijn droog. Hallo, Bakker, odi, odi. You know, ik heb nog geen antwoord gekregen, maar ik wacht. Brada, rustig, rustig, rustig. Pasensi. Pasensi na mama fu obia. Yu sabi toch. San yu mus du, rustig. Oh, Harold, oh, dat is de Harold. Gibo, ya, Harold, pasensi, pasensi. Mi o luku, mi luku a tori fu yu. Ma ik ken, mi luku a tori fu yu, ma san a pasa, mi ben lasi yu na Ricardo. Mi ben luku a tori fu yu, a mi kon ben kon abi wan antwoord, ma mi no sabi san kon san, san mi no reageer. Ma dadelijk mi o go luku en, mi e promise, mi e beloof, dadelijk mi o go luku a tori fu yu, mi o go luku a message fu yu, en dan mi o reageer direct na en tapu, ya. A san mi o meki wan aantekening, maar in elk geval, ik heb geen blaadjes hier. Mi abi, ma mi go puru wan pen uit mijn lade, maar dat ga ik later doen. En dan mi no du dati, wi o tapu dati. Oké, ya, mi kan go drape, mi de kon, san, ik ben snel, snel meki wan aantekening. Mi feni wan pen, nee, nee. Mi no man feni wan pen, libi en ati so. En ik heb, mama, ben. Ya, yu kisi wan boskopu tide fu mi, zeker. Odi, odi, meneer Vient. Hoe is dit? Ai, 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 mi go na verkeerd baka. En wani taki dati te mi e si na ini mi kamra pisi bedden aan muur. Suma na yu, mi no sabi suma na yu eigenlijk. Maar in elk geval, odi, odi, meneer Vient, san wani taki dati te mi e si na ini mi kamra pisi bedden aan het muur. No, pisi bedden aan het muur. No, te, wacht, ik heb ook zo'n dyaso even, hè. Wat klik dyaso even. Oké, no. Ya. No, san, sonten, toch, te yu e si, altijd yu mus taki yu si. Yu verstaan? Mi no sabi san yu e si dape, mi no verstaan pisi dati. Pisi bedden. Mi no sabi san yu e bedoel nanga dati. Altijd te yu si, toch, dati na wan konfo, wan sori yu wan sani. Dan altijd yu mus taki ai mi si, en efu yu no verstaan, dan yu e aksi yusrefi san un bigisma e wani sori mi. Want mi no e verstaan. Un kan broko en pikinso gi mi moro finifini, ya? Annie Willems, odi, odi. Romano van Suriname. Heb ik hem gegroet en toen begon hij me een ijzeren wapen te wijzen dat hij me gaat slaan. Toen zei ik mijn collega dat ik wegga. Ja, en toen begon de vriend achter me te rennen. Met dat ijzer, met die ijzerstok. Ja. No, luku, san yu psa toch kan de, mi no sabi. Mi no sabi. A tori san yu e si, san na wan dren yu e seni kon gi mi. Sonten toch, san yu psa toch, yu mus luku den sma na lontu yu. Sonten yu e prakseri den sma e mene nanga yu, ma den sma no e mene nanga yu, den e lafu nanga yu, ma den no lobi yu. Yu sabi toch, na a pisi sani dati yu e si. Ya? JV Star, odi, odi. Lespeki brada pe na Sranan kondre, un geniet nanga yari, nanga feest san un abi na dape na Sranan kondre, en al die vakantieganger daar in Suriname. Un prisiri en un waardeer den Sranan sma, en un gi den grani nanga lespeki fasi. Ya? Mundo Meidje dape in Rotterdam met Willy Gilly, odi, odi. En toen begon hij ook te rennen. Gino, wat wil deze droom zeggen? No, leki san mi taki toch. Ya. Nessa Lewis, odi, odi. Sranan Uma, odi, odi. U had me gebeld, maar ik heb niet geantwoord, omdat mi ben du, en was ik even bezig. Maar mi e piki yu heri esi, ya. A bun, sisa. Is het Diana Walsh, odi, odi. Milan van de Veerbaka, moeder dape na in Zwolle met vader, odi, odi. Freko Slager, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Tangi. En Mimi, Ben, Pikei, odi, odi. Robbie Morgenster, ya, brada Gino, yu taki abra na Apuku na tapu na wan uma, ma fa waka tapu na manengre. No, a manengre, arki bun. A manengre Apuku toch. Luku, mi o taigi wan sani dya. Abra a manengre Apuku san e bari tapu manengre. Te na Apuku dati e bari kon toch. Toch, brada sisa. Leki fa mi taki, den konfo dati, te den kon, te den bari kon na brup, wan pisi dan den gwe. Èn te a de tapu manengre toch, brada. Sonten yu abi a umawan, yu abi a manengre san e bari tapu manengre. Yu ferstan? A manengre, fu manengre uit, toch, te a de tapu wan manengre, na a puku dati toch. Moro furu toch, yu o si den sma dati toch, den lobi piki wiri. Ma sonten, sonten, te den e piki wiri toch, den no sabi san den mus du nanga wiri. Omdat san ede, yu sabi sonten, sonten libisma te den bigin wan sani, dan den libi en afu. Ma san na san tu, te den si toch, want a puku toch, a manengre a puku, san e bari tapu na manu toch, tapu en asi, a wan man abi asi. Furu leisi toch, den sama dati toch, te na a puku dati waka kon toch, dan a puku o bigin de sori den, den sani san den kan du. Yu ferstan? Èn dan yu abi na a wiri tori, dan yu abi pe den sama dati lobi meki dresi. Ma sonten den sma dati e frede, of sonten den no sabi taki na dati, èn sonten den kisi a firi, ma den no e du. Want te a puku e waka kon toch, ini den, na lalala e sori den. Èn te a man e kon, na lalala a man e kon sori yu. Sonten yu si a man snapu, a snapu nanga wan owru na en anu. Èn dan furu son leisi, a patu fu en de leti na en mindri futu. A e snapu gewoon, dan a de nanga en owru. Èn dan a de nanga soskin, a no soskin, nanga syatu bruku. Yu ferstan? Ma wan sani fu a puku toch, a man a puku toch, san e bari. A uma e bari tu tapu manengre tu, un sabi dati yere. Èn un sabi, te a uma de, no wan difrenti no de tussen a man nanga uma. Taki a man, a asi fu en leki man, o du wan fasi. No, a de gewoon. No wan change na pina. Leki serieus, ma den man e taki ya, te wan manengre kisi wan Aisa, a e du leki wan homofiel. A wan bulosa, na wan lei, a wan manipulatie, a wan stupidity, wan law sani den taki. Yu ferstan? Dan yu yere taki, ya, yu mus go wasi a Aisa, fu meki a Aisa disi dati. Soso rosoi. Na libisma, na yorka fa sma de so. Na pululu fa sma de so, taki a lobi manengre of wat dan. A e du leki wan umasma. Na a pululu fu en tan so, na a yorka fu en de so. A no abi noti te maken nanga konfo. Noti te maken nanga konfo. Srefsrefi. Yu sabi san taki. Na a fasi fa nana tata poti en, of fa a de, mi no sabi. Mi no e go ini den sani dati. Yu ferstan? Ma kon baka tapu a puku toch, brada. Sabi dape, omdat san ede, ini a puku toch. Ini a puku, a no trobi efu na man en asi de, of uma en asi de. Na a sabi fu en, a abi leti na en anu. Èn a e gi en en asi. Èn fa den taki en. Èn a wakti fu en, yu ferstan, a e bescherm en asi ini iniwan ten. Fu libisama anga fu konfo. Èn iniwan sani verkeerd san yu e du leki manu, leki uma, o sori yu. Dati na en. Yu ferstan? Dati na en. Èn te a wan wasi, toch? Te a wan wasi, a o kon taigi yu, o kon sori yu wan fasi taki a wan wasi. Èn a bigisma dati, den lobi a wasi fu den. Èn a gronyan, den lobi en gevaarlijk. Dati na dati. Ya. Èn te a wani wan gudu, wan sani san e abi san e wroko nanga en. Altijd o kon sori taki luku sowan san yu abi. Yu mus abi en, èn na sowan dringi, sowan dringi, altijd yu mus abi. Yu ferstan? Dati na wan puku. Mi o brada, mi pikin na fa, lespeki grani so, saka fasi. Patricia Wolof, odi, odi, Letitia Gore, odi, odi. Demi of Demi Eros, odi, odi. Grantangi vanuit Den Haag. Sonnetjes, odi, odi. Fabian Aside, odi, odi. Merlin Abusensi, odi, odi, dankjewel. Damsko Damsko. Moi sani, lespeki nanga sakafasi. Damsko Pasi, odi odi. Sheila Jita, odi odi. Rinya Helen Nelstein, odi odi. Puketi Nusha, odi odi. Elman Ketura, Ben UR. Sia Velter, odi odi. Vraag je welke yeye scheurt zijn tanden? Scheurt zijn tanden, want is, oh, schuurmond de achtertanden de hele tijd. Nou, so, kon un taki yu e kaw tapu yu tongo, kon un poti en so. A kan de ini wan konfo. A kan de ini wan konfo. A kan de wan yorka tu. Yu ferstan? Mi no sabi. San yu abi fu du, sisa, taki nanga yusrefi èn aksi. Te a sani e pasa, taki kon baya, mi lespeki wan, efu de a lontu seki mi ede go so. Yu ferstan? Èn dan yu e luku san e pasa. Èn te a piki so, dan yu e taigi en taki efu mi aksi wan sani, efu a de tru seki mi ede go so, efu a no tru seki mi ede go so. Dan luku efu yu e kisi piki. Dan yu e aksi en. Ya, lespeki grani. Raoul Fiant, odi odi. Den sama taki dati yu na wan profe yorka. O te san yu e bedoel, te wan sma taki taki yu na wan profe yorka. No. Den sama taki dati yu na wan profe. Mi na wan profe yorka, of te sama taki taki yu na wan profe yorka. Mi no sabi san, ma efu sma taki dati yu na wan profe yorka toch, dan yu mus aksi den sma toch. Efu wan sma taki yu na wan profe yorka toch, fa den mu opo fu kon taigi taki yu na wan profe yorka? Want san mi o taigi yu wan dyaso, un alamala brada sisa. Leki fa mi taki bifo, taki wan profe yorka e bari soso ini wan obia. A de ini wan goro fu wan obia sama. A no de taki yu no abi wan obia dan a profe e bari tapu. A no kan, a no tru. A wan lei. Mi e taki en bradyari, a wan lei. Sia Velter, odi odi. Welke prikkelt je neus als er dingen op je neus lopen? Wat, oké, wat is het? We bedoel kan het toch? Nou, sonten, te a sani e psa toch. Sonten a wan konfo. Yu ferstan? Na so a konfo e waka kon. Yu ferstan? Dan yu mus bari odi odi. Efu dati e psa ala dei, toch? Dan san mi e taigi yu, go na datra fosi, den wetiman. Ma efu dati den no man feni noti, dati wani taki a wan konfo. San yu musu du, na san mi taigi a sma, aksi taki efu na wan bigisma doro dyaso. Mi kan seki ede gi yu. Na so a komunikasi e bestaan, e bigin. Yu ferstan? Dan yu e bigin. Ma te yu no kon kisi a pisi dati, dan mi e piki yu taki, now, taki nanga wan obia sama, taki leki mi, kari mi, dan wi e seti luku san na en, wi kan taki kande pikinso, dan ini a taki san wi e taki, dan kande mi puru en gi san na en. Eigenlijk, ya. Albert Pinas, odi odi. O'Brien Freud, odi odi. Elmond Ketura, odi odi. Louis Koning Veranderd, odi odi. Grantangi, lespeki, lespeki. Puketi Nusha, odi odi met Nusha, odi met Elmond Ketura, odi odi. Obla kadabla, odi odi bra Gino, te wan kumanti bari kon na tru taki a lobi prei dron nanga ini wan sani, san a tori de. Now, a titi san a tori san yu aksi mi na wan moi sani. A wan moi fa a tori dyaso. Te wan konfo bari, te wan kumanti, te wan sortu kumanti, dati na sani tu, te wan sortu kumanti. Wan luku, mi o taigi wan sani dyaso tu. Te yu e si son sma e naki dron. Toch? Den brada nanga sisa san e naki dron. Sonten na wan konfo e naki a dron dape, e kon naki dron. Ini, a no ala ten. Ma sonten ini wan fasi, sonten a konfo kon taki wan kumanti e doro, dan a kumanti e naki a dron. Tapu a sma san e naki a dron. Sonten a puku fu a, kon taki wan a puku bari kon, dan a puku e dansi toch. Dan sonten a sma san e naki a dron, na puku fu en kande waka kon na bigin naki a dron tu. Dati e pasa. Dati tru, a e pasa. A e pasa, ya. Tru taki yu lobi prei, odi odi Gino, te wan, ya, mi piki dati ba. Louis Koning Veranderd, brada, wat is het als ze een boring je roepen? En hij komt, maar hij doet alsof hij huilt en praat niet. San na boring, je roept en hij komt, maar hij doet alsof hij huilt en praat niet. Nou, te wan, mi no sabi san yu bedoel dape toch? Maar wat is het als je op boring je roepen en hij komt en hij doet alsof hij huilt en praat niet? Mi no sabi san yu bedoel dape a boring, mi no sabi. Maar efu yu bedoel efu wan konfo bari kon toch, dan a e prei leki a e krei èn a e taki. Dati wani taki a wan kori dape. Meeste geval te yu si dati a sani dati e psa toch, a bakru e prei a sani dati ya. Sea Velter, bakru altijd e prei sani. Fa yu sabi, fa yu sabi wan konfo broko yu ede? Fa yu bedoel, Sea Velter? Efu wan konfo broko yu ede, yu bedoel efu wan konfo waka fu en posu kon na yu? Fa yu sabi? Sonten, sonten toch, efu na dati yu bedoel. Sonten, sonten yu no sabi. Ma mi o taigi yu wan sani, vanaf yu geboorte konfo e waka nanga yu kba. Want dati na den tu sani san konfo, Nana Tata gi a skin. A yorka nanga konfo. Sonten efu wan konfo waka kon na yu toch, a konfo kan sori yu a sem momenti san e waka kon na yu. Yu e kisi en boskopu, a e sori yu ini den, a den te yu e sribi, a den na wan dren, ma na lalalala yu e si. Toch, a e waka kon. Na leki te yu e yere mi taki bana fu taki yu e yere sma e lon te den sribi, ini den sribi, want sma e lon na den baka, of a tigri e lon na den baka, of sneki e lon na den baka. Sonten, sonten na a konfo e waka kon na yu, na so yu e si. Sonten a opo ete, mopo fu loktu kon e fri kon tapu yu. Sonten a opo ete, yu snapu so, yu e si en. Sonten a ingi e kon, yu e si en. Yu ferstan? Na so a e pasa. A e pasa ala sortu defri maniri. Ya? Moi Lover, de a fa sabi san wan konfo broko yu ede, ya. Moi Boy Lover, odi, odi, Manikino, pe a Jebri Hanka. A Jebri toch, brada, a Jebri Hanka na wan bon tu. Ya? A e hanka na wan bon. Daarom sonten, sonten, te yu si a Jebri kba sonten kon, sonten a e lon go a busi. Yu ferstan? Sonten a e lon go a busi, dan sonten a e lon go teki san waka kon. A no taki a e go teki maka of san so, bon san so. No, a e lon go a busi sonten. Sonten, sonten den wan sabi san den go du a busi. Yu ferstan? Den go, sonten, sonten te yu si a lon go a busi, moro furu yu si a lon go a busi go bari odi. Yu ferstan? A e bari odi, a e sonten, sonten te den go a busi, te den e kon, dan den kon nanga den bakaman fu den. A dati den du. Brada, wat is het als een busi? Brada, Louis Kone veranderen. Brada, wat is het als een busi ingi niet praat, maar maakt geluiden alsof hij huilt? Oké. Disi na wan pisi tori. Luku. A busi ingi toch. A Jebri. A go ingi. Te den e kon toch, a no krei den e krei, toch? Ma na son leisi na breiti, nanga son leisi na a fasi fa a de, na so a e waka kon. Son leisi a no noti fu taki. Son leisi a no taki wan sani de. No, na so a e waka kon. A Jebri te yu si a waka kon sonten, sonten, dan yu si a e bari, dan a e dyeme, a e dyeme, a e dyeme, en ai e lon watra. En ai redi leki faya sonten tu. A ingi na a sem fasi. Ma na bikasi na so a e waka kon, na so a de. So a de. A no noti. Oblakadabla. Of so konfo lobi prei poku, brada Gino? No, mi no sabi. Mi no sabi. Libisma, luku, mi o taigi wan sani ya. Nana Tata gi libisma konfo, toch? Èn leki fa mi taki, ini konfo abi den sabi. Ma mi no sabi sortu konfo lobi prei poku. Mi no sabi, mi no kan taigi. No. Pardon fu dati. Ricardo Boko, bro, bij die fodu waarvan je zei, een kleine en een grote jenever, maar Je hebt wel bij ieder keren gezegd kleine en grote orde. No, no, no. Een fodu nooit mi taki abra a jenever. No, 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 no. A jenever na wan heri tra sani. Fodu no e gebruiki jenever. No e dringi tranga sopi. Te yu si, luku, kon na go tapu a sani dati. A fodu, a watra, feifi koko pemba, feifi eksi, bruin eksi, èn tu orshado, wan tyiwan nanga wan bigiwan. A bigiwan e go ini a watra, a tyiwan yu e poti wan krabasi fu meki fu dringi. Den feifi eksi e go ini a watra, wan fu den e puru baka later uit, yu no e puru en direct, yu e puru en later, poti en sei a krabasi nanga orshado ini en. Den fo tra eksi yu e poti en, lobi en na yu skin, taki mofo, èn broko den ini a watra. No mi taki abra jenever ini fodu watra. Sorry efu mi taki en kande, maar mi no denki. Maar efu mi taki en, pardon fu a pisi dati. O blaka bla. Of sortu konfo lobi prei dron? Mi no sabi, brada, a pisi tori dati, mi piki kba. Ricardo Baumgart, fodu watra. Oké, mooi. Glenn Meinas, odi odi, Glenn uit België, odi odi. Sentya Gado Brukino, grantangi fu a piki fu a dren, lespeki, grantangi. Graag gedaan. Ivan Bijbels, odi odi, brada, fa ala sani langa, un no taki, maar we gaan praten. Raoul Koning Veranderen, odi odi, brada. Is het moeilijk om boze geesten te verjagen met vuurwerk? Te yu e taki abra boze geest, san na, da konfo san, mi e lafu, ma na konfo san sma seni kon. No, no wan sani, no wan konfo san libisma seni kon, of yorka san libisma seni kon, is gemakkelijk uit gewoon nanga vuurwerk of waswatra puru. No. No wan ogri sani san kon fu du yu ogri, yu no e wasi en nanga watra puru, yu no e sutu gon, yu no e sutu pagara fu puru en. No. Den sani dati na yu e grabu en, a obia, a konfo, den konfo, den yorka, a profeti yorka, a e kon, a e grabu en hori, a e seni en gwe. Sonten sama, yu e yere sama e taki den go tai den na bon, maar konfo sabi de pe a obia e teki en tyari en go poti pe a mopo. A dati e pasa. Ma nanga den sani san yu taki srefi, no, a no, is onmogelijk. Sia Filter, en wat betekent het als je met iemand loopt en je vruchten plukt en eet? Het al twee keer gezien. No, bun tori. Bun tori. Dati wani taki toch, un mus sabi altijd, te wi e si froktu èn wi e nyan froktu, na bun libi. Bun libi. San no go bun, san e go bun èn san no go bun. Èn ala san san yu e du o kon na krin. O kon bun. Na wan bun tori. Maar a sma san yu e waka nanga en toch, arki bun toch. Sonten, sonten yu abi luku suma nen san e waka nanga en. Want a sma san e waka nanga en, sonten, sonten na konfo. Dan yu mus luku bun san a sma e du of san a sma e taigi yu. Want na en e tyari taki san yu e du e go na fasi. Ya, lespeki grani. Danny Sunder, odi odi. Elsa van Dam Rijssen, odi odi. O'Brien Freud, odi odi. En Patrick in Den Haag, odi odi. Buketi nu zegt, Obukiro, mijn man heeft gedroomd dat hij een speciale ring voor mij moet kopen. Nou, efu a man dren taki a mus bai wan linga gi yu, toch? Èn efu a firi de, dan a mus du en. Ma un mus sabi san ede a e du en. Yu ferstan? Dati. Frank Perwijk, odi odi. Conchita 70, grantangi live, brada, graag gedaan. Ramona Maisini, odi odi. Carmen Jaiser of Eiser, odi odi. Miana Nana Ama, odi odi. Siafel, na ala opete e wasi tapu stelasi, brada. Luku. Sonten, sonten, a no alamala. A no ala kromanti. Sonten a kromanti taki go a busi go wasi mi a busi. Na leki fa mi taki a yaw, a wan busi kromanti tu toch. Èn sonten a yaw taki go a busi, go so wan presi, wan presi go wasi mi. Ma sonten, sonten, yu mus poti a prapi so wan fasi, so wan fasi. Yu ferstan? Na a konfo fu yu e bepaal fa a wani wasi. Èn a obia e taki luku a konfo fu mi, a konfo fu yu sori mi taki na so a wani wasi. A dati. Ya? Moi, moi, moi piki, moi tori dape. Mero Opete, groetjes, respeki gran sakafasi. Winston Johans, best, odi, odi, meneer Gino. Odi, kunt u mij helpen met een droom? Twee honden hebben mij billen gebeten. En ik vraag om hulp, maar niet helpen mij. Ik probeer te steken met een pennenmes, maar dat helpt niet. No, luku no. Te dagu e beti, o kisi a beti. Te dagu e beti, dat betekent yorka kan de, toch? Dat betekent trobi kan de. Yu ferstan? Dat betekent a sani kan de san yu poti, a probleem san yu poti yusrefi. No man lusu. Èn a tranga. Yu ferstan? Dati wani taki brada of sisa, yu mus go luku san pasa. Èn sonten san o pasa. Èn yu mus luku a lontu, yu mus luku ini oso fosi, ini yu skin, èn ini yu oso pe yu e libi, èn dan yu e luku a dorosei. Den dagen san pasa, èn den dagen san e kon, san o pasa, èn san e pasa, dati na belangrijk sani. Want dape a probleem fu yu de. Yu ferstan? Want fa mi e si dyaso, yu e du muiti fu puru yusrefi toch, ma a no e yepi. Dat betekent a sani na wan hebi sani san de na yu kaba. Trobi kan de pasa, of sonten wan sma du wan sani nanga yu, san hankra wan fasi kaba, san a no taki a no man opo, o man, ala sani is mogelijk. Yu sabi toch, èn ala sani abi en lusu. Ya? Brada sisa, even, wat gebeurt er daar zo? Even mensen, mi mus puru na pisi sani disi. Of moet ik terug? Ja. Ja. Ja, brada sisa, disi ben de ala den sani san mi kisi. O blij aksi mi wan sani dya even baka snel, snel. Brada Gino, te yu dren, den bigisma fu yu oso kon brasa yu, san wani taki dati? Sma san yu ben sabi ma den gwe kaba. Now, moro fu yu te yu e si den sani dati e psa toch, den kon brasa yu. Dati wani taki toch, san yu e du, yu e du na fa. Yu ferstan? Èn dan yu mus tan du san yu e du. Omdat den sma san yu si dape, sonten na konfo. Yu ferstan? Dati wani taki yu du wan sani èn yu e du sani san yu musu du, èn yu e luku yusrefi. Yu de wan nanga yusrefi, ya? A so. Safelter, odi, odi. Ik droomde dat ik twee poezen had. Eén was slecht en wou met die rustige vechten, maar die slechte was weg gerend en die goede erachter. Ik stond toen en riep die goede poes weer naar binnen en mijn deur dicht. Nou, un alamala sabi te yu si puspusi na bakru. Yu ferstan? Dati wani taki toch, sisa, mi no sabi efu na so a de, maar yu mus luku toch san e pasa ini yu oso. Yu ferstan? San e pasa ini yu oso, yu skin. Want sonten sonten a kan de bakru, ma sonten sonten a kan de wan tra sani. Èn sonten sonten yu e du wan sani, toch? Èn wan sani san e tyari fromu. Yu ferstan? Èn dan yu now toch, sisa of brada, yu musu luku san na a fuka sani de, bikasi a wan fuka sani de. Bikasi wan e du bun, wan e du disi, dati, dati. Yu ferstan? Èn dan yu e luku wan. Dati wani taki, yu no mus luku, te yu e teri konfo, yu no mus teri wan nomo. Yu mus teri alamala na fasi, yu mus brasa ala den bigisma fu yu. Yu ferstan? Dan ala sani o waka bun. Mensen, brada sisa, disi ben de baka program Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vian. Mi e taki un grantangi nanga ala lespeki fasi di un kon arki a program Akomfo na wi sani. Ik ben terug volgende week zondag met program Akomfo na wi sani. En tide is, efu mi mag taki baka, 22 december 2024. Ik ben niemand anders dan Gino Vian, obiaman Gino Vian, Kantasi obia Titi Nendeng. Èn mi e taki un alamala, un teki a dei, un teki a neti, un teki a baka.